Kita lagi senang pokoknya ini. Ya ketua. Ini kita bikin senang ketua. Lagi senang. Hari kita senang-senang. Hari ini kita lagi senang. Ya ketua. Ini dia orang yang selama ini kita cari. Iya ketua, ini dia orangnya. Rupanya dia ada di sini bersembunyi. Ada urusan apa lo mau gua? Menurut gua nggak ada urusan sama lo orang. Udah aja baik omong lo orang tua. Serang. Orang tua, lu boleh ngalahin dia, tapi gua belum tentu. Kenapa, Neng? Perut ayah mual, Bang. Yaudah duduk aja dulu, Neng. Neng, kenapa, Neng? Perut Neng mual, Bang. Kayaknya Neng ini deh hamil. Alhamdulillah kalau Neng ambil mah. Yaudah Neng istirahat aja dulu. Kalau Neng ambil. Bang, Neng mau minta tolong. Mau minta tolong apa? Neng pengen daging ular. Hah? Daging ular? Iya. Cariin ya, Bang. Ya udah dah, kalau emang Neng mau daging ular mah, ya udah Neng istirahat aja dulu dah. Iya bang. Sini kayaknya tempat gua bersemedi menuntut ilmu. Gua bulan puasa sih kemenangan gua. Gua akan tapa lagi. Tetap gua akan menuntut ilmu biar lebih jago lagi. Akan gua kuasai dunia ini. Mau cari di mana daging ular ini, aduh. Mana gua takut banget sama daging ular, aduh. Nggak apa-apa dah, demi si Buati gua akan cari daging ular itu sampai dapat. Udah dah, gua berangkat dulu. Capeknya mencari ular, aduh. Ada-ada aja si Apri. Mana udah siang begini. Mau nyari di mana lagi gue ini ular, aduh. Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Wah, kayaknya suara ular tuh. Gua samperin lah. Wahai manusia, kau telah membunuh bangsaku. Karena perbuatanmu itu membuat bangsaku menjadi punah. Kelak nanti keturunanmu menjadi manusia ular. Assalamualaikum Neng. Assalamualaikum Neng. Abang pulang nih Neng. Mana nih orang ini? Ini, dia lagi tidur kali. Nanti itu lagi kunci lagi. Duh, kok Bang Toha baik ini belum pulang ya? Marni jadi cemas. Aduh, biasanya udah pulang. Kok belum pulang ya? Sepi amat. Bang. Iya bang. Perutnya udah buayanya ini ya, sebentar lagi mau melahirkan ya. Iya bang, udah besar banget. Ya udah, jaga hati-hati baik, jaga baik supaya kelahiran normal, lancar. Iya bang, amin. Aduh, astagfirullah. Bang, perut gue sakit. Sakit, tolong dukun bang. Bang, cepetan tolong dukun bang. Hah? Iya bang, hati-hati bang. Astagfirullahaladzim, sakit. Ya Allah sakit, ya Allah, bang lama banget. Ah, sakit. Bang Dayat lama, Bang Dayat cepat sakit. Ah. Assalamualaikum, Mak. Mak. Mak, Assalamualaikum, Mak. Mak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Mak, istri saya mau melahirkan, Mak. Tolongin saya, Mak. Ada apa bang? Mak, tolongin saya, Mak. Tolongin apa? Istri saya mau melahirkan, Mak. Tolongin cepetan, Mak. Sabar ya. Emang si April udah berapa bulannya? Iya, Mak. Dia udah kesakitan, Mak. Bintis-bintis, Mak. Ayo, Mak. Buruan, Mak. Ke sono, Mak. Udah jangan panik. Iya, Sabar Mak. dulu. Duduk dulu situ ya. Iya, Mak. Mama Buruan, ganti Mak. baju ya. Iya. Cepetan, Mak. Jangan lama-lama, Mak. Aduh, Bang Dayat lama banget. Aduh, sakit. Bang, aduh, sakit bang. Kesakitan, Mak. Tolong, Ya, istighfar ya. Tarik nafas, tarik. Istighfar ya. Ayo buruan, tarik nafas. Sakit, Tarik nafas, ayo istighfar ya. Aduh, Sabar ya. sakit. Sabar ya. Sakit, Istighfar. aduh. Sakit. Aduh ya Allah, sakit. Aduh sakit. Sakit. Ma, bantu istri saya, Ma. Tolong, Ma, buruan, Ma. Kasihan, Ma, kesakitan, Ma. Tarik nafasnya. Ma, buruan, Ma, bantuin, Ma. Istighfar, Neng, istighfar. Astagfirullahaladzim. Terus, tarik terus. Abang sakit. Terus tarik nafasnya ya. Istighfar, Neng. Istighfar, ayo muji, Ma. Tolongin, Ma, kasihan, Ma, istri saya, Ma. Aduh. Tolong istri saya, Ma. Aduh mak, sakit aduh bang, sakit. Aduh, Istri saya, Ma. sakit, ya, sakit. Sakit. Ma, kasihan, Ma, istri saya, Ma. Tolongin, Ma, buruan, Ma. Ma, tolongin, Ma, istri saya, Ma. Aduh sakit. Astagfirullah, sakit. Ayo tarik nafasnya. Bang Dayat, ternyata Allah berkehendak lain. Saya sebagai emak cuma bisa berusaha. Kenapa, Ma? Istri saya meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Neng. Kenapa ninggalin abang? Tidak! Apri!